mengambil hadis dari Sahih Al-Bukhari, mengambil hadis dari Sahih Muslim, mengambil hadis dari Sunan Abi Daud, dari Sunan Tirmidzi, dari Sunan Nasai, dari Sunan Ibnu Majah, dari Muwatta Malik, dari Sunan Ad-Darimi, dari Musnad Al-Hakim, dari Musnad Ahmad bin Hanbal. Apa maknanya? Menjaga pikiran manusia dari virus yang lebih berbahaya daripada COVID-19, virus bernama atheist, tak percaya kepada Tuhan. Alhamdulillah, Imam Abul Hasan Al-Asy'ari yang disebut dengan akidah Asy'ariyah, kalau satu Asy'ari, kalau jamaknya Asy'ariyah, maka mereka sudah susunkan yang disebut dengan sifat 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadithi, qiyamuhu binafsihi wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam. Ada setengah orang mengolok-olok, mengejek Asy'ariyah. Kenapa sifat 20? Sifat Allah tak boleh terhad, dibataskan hanya pada 20. Maka sebenarnya Asy'ariyah menyusun sifat 20 bukan sebagai had batasan, tapi 20 sifat inilah yang akan mengcounter, yang akan membebaskan manusia dari pengakuan Tuhan, baik yang mengatakan ada Tuhan maupun yang mengatakan tak ada Tuhan. Bagi ateis yang mengatakan tak ada Tuhan, maka terbantahlah dia dengan sifat yang pertama, wujud. Wujud, ada Tuhan. Wajibul wujud, dia wajib ada. Mana makna bukti dia ada? Dia ada sebab ada alam semesta. Mustahil alam ini ada kalau dia tidak ada. Maka adanya alam ini menunjukkan bahwa yang mengadakan alam ini dari tidak ada menjadi ada, maka dia adalah maha ada. Itulah dia wujud. Lalu selepas orang percaya kepada Tuhan, orang akan mempertuhankan manusia. Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah, orang Yahudi mengatakan Uzair anak Allah. Wa qalatin nasara al-masih ibnullah, Nasara mengatakan al-masih adalah Tuhan. Maka dibantah dengan sifat yang kedua, qidam. Qidam artinya tidak berawal. Uzair berawal, ada ayahnya, ada ibunya, dia lahir, maka ada awalnya. Isa tidak berayah, tapi dia beribu, dia dikandung, dia lahir, ada masa kanak-kanak, maka dia berawal, maka dia bukan Tuhan. Qidam, wujud, qidam. Lalu kemudian kalau Isa tidak berayah boleh dikatakan Tuhan, maka kalau begitu Adam lebih layak dikatakan Tuhan kerana dia tidak berayah dan tidak beribu. Inna mathala Isa indallah kamathali Adam. Keberadaan Isa sama macam Adam. Tak susah bagi Allah untuk menciptakan Isa sebagaimana tak payah bagi Allah menciptakan Adam. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Lalu kemudian baqa, wujud wajib ada. Qidam, dia tak berawal. Baqa, dia tak berakhir. Sesiapapun yang mengaku Tuhan, kalau dia berakhir, dia mati, dia tua, dia binasa, maka dia bukan Tuhan. Maka begitulah ulama yang cerdas menyusun sifat 20 untuk menafikan semua yang selain Allah. La ilaha illallah. Itu adalah natijahnya, itu hasilnya. Tapi bagaimana kita boleh sampai kepada la ilaha illallah? Itu melalui sifat 20. Lalu bagaimana dengan orang yang mengatakan Tuhan ada, tapi Tuhan itu duduk, Tuhan itu boleh ditunjuk, Tuhan itu di atas? Maka kata Imam At-Tahawi dari kalangan salaf, Allah munazzahun anil jihati sitti, Allah maha suci dari 6 arah. Dia bukan di hadapan, dia bukan di belakang, dia tidak di atas, dia tidak di bawah, dia tidak di kanan, dia tidak di kiri, dia tidak di dalam, dia tidak di luar. Dia sudah ada sebelum alam ada. Kalau sebelum alam ada dia sudah ada, lalu dia menciptakan alam, dia berpindah ke alam, maka berarti dia sama dengan alam. Itulah maka masuklah sifat yang keempat, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis. Dia tidak sama dengan yang baharu. Ustaz Abdul Somad tadi berada di Tasik. Selepas itu dia naik duduk di atas kerusi. Selepas itu dia tegak di atas tangga. Dia berpindah.
maka Allah Ta'ala tak berpindah. Kalau berpindah berarti dia bukan Allah. Mukhalafatuhu lil hawadis. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan arasy. Selepas dia ciptakan arasy, lalu dia berpindah dari tempat sebelum ada arasy, dia duduk di atas arasy. Istaqarra, menetap di atas arasy. Jalasa, dan duduk di atas arasy. Maka ini adalah akidah yang fasidah, akidah yang rosak. Kenapa? Karena Allah tidak menyatu dengan alam. Dia bukan di dalam alam, dia bukan di luar alam. Allah maujud bila makan. Allah ada sebelum tempat itu ada. Tempat itu baharu, arasy itu baharu. Jadi kalau Allah berdiam pada baharu, maka Allah terbantahkan. Itulah dia sifat yang kelima, qiyamuhu binafsihi. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis. Qiyamuhu binafsihi. Dia berdiri sendiri, dia tak berhajat kepada arasy. Allah menciptakan arasy bukan sebagai tempat duduk dia. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan arasy untuk menunjukkan bahwa dia maha kuasa. Wa huwal azizul hakim. Dia maha kuasa, dia maha perkasa, dia agung dan mulia, dialah segala-galanya. Itulah yang difahami oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi kalau mau selamat akidah anak-anak kita di akhir zaman, maka mesti kembali kepada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu adalah Imam Abul Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Karena mereka inilah yang menyusun akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah secara sistematik. Apakah pada masa Nabi sudah ada fiqh? Ada fiqh. Aisyah ahli fiqh, sahabat Nabi pun ahli fiqh. Tapi fiqh yang tersusun secara rapi, disusun oleh para ulama mazhab. Jadi kalau ada orang bertanya, kenapa kita mesti ikut sifat 20? Mesti belajar kepada Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Samalah seperti orang yang mengatakan, kita kembali kepada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu kembali kepada hadis Nabi? Ya. Kamu berjumpa dengan Nabi? Tidak. Lalu kamu mengambil hadis dari siapa? Saya mengambil hadis dari Sahih Al-Bukhari, mengambil hadis dari Sahih Muslim, mengambil hadis dari Sunan Abi Daud, dari Sunan Tirmidzi, dari Sunan Nasa'i, dari Sunan Ibnu Majah, dari Muwatta Malik, dari Sunan Ad-Darimi, dari Musnad Al-Hakim, dari Musnad Ahmad bin Ambal. Apa maknanya? Mengambil kepada para ulama. Kalau dalam hadis kita ambil Sahih Bukhari, maka dalam akidah kita ambil Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Dalam bidang fiqh kita ambil Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Dalam bidang akhlak kita ambil Imam Junaid Al-Baghdadi dan Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Itulah dia rumus Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sila tonton YouTube. Boleh mengaji di YouTube, boleh. Tapi yang pertama, yakinkan dalam hati, mesti cari tahu bahwa ustaz, bahwa tuan guru yang kita tonton di YouTube itu adalah memang dia ada di alam nyata. Sebab sekarang ini banyak yang kita tonton di YouTube, rupanya ada, tapi sebenarnya dia bukan manusia, dia adalah AI. Tadi siang saya dah tanya pada AI, siapakah Abdul Somad? AI jawab, semua jawab tak betul. Saya screenshot, saya upload di Instagram, saya tulis komen. Kalau kita tak tulis tentang diri kita, maka AI akan jawab sesuka hati dia. Maka itulah perlunya kita lagi kembali kepada Al-Quran dengan bahasa Al-Quran. Suatu hari datang 2 orang tamu ke rumah saya. Selepas dia bertanya tentang masalah agama, lalu dia tanya masalah-masalah ubat. Kata saya bukan tukang jual ubat. Selepas itu dia tunjukkan, ini saya tonton Ustadz ada cerita pasal masalah ubat. Saya kata ini bukan saya, tapi mukanya muka Ustadz. Memang muka saya, suara-suara saya, tapi saya tak pernah cakap macam ini. Siapa ini? Ini adalah AI. Maka kita pastikan bahwa orang yang kita tonton ini memang manusia, yang dia sampaikan itu memang betul. Orang yang selalu ikuti kajian Ustaz Abdul Somad, dia boleh bezakan mana Ustaz yang original, mana Ustaz yang AI. Yang kedua, setelah kita pastikan bahwa ini memang manusia, dia mestilah manusia yang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan ambil ilmu daripada Syiah,
jangan ambil daripada Qadariyah, jangan ambil daripada Jabariyah, jangan ambil daripada Mu'tazilah, jangan ambil daripada Wahabiyah, jangan ambil daripada liberal, jangan ambil daripada atheist, jangan ambil daripada agnostik. Ambillah Ahlus Sunnah wal Jamaah.